Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bakchun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai May tarik 5 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, May tarik 4. Katang le Dikiu ramkak khou naimei ahu pumc karanv kai bammei rui sihakmei lulungc khou kai bam the. Mi tuang pumc hei September tarik 1 kum 2014 khou tei Works Minister swloumei Dr. Kh Ratan Kumar Singh rui inaugurate swlou kan tuang e. Pumc tei North Eastern Council funding bang khou rui taanc kan tuang e. Kumna mi tuang pumc hei Tamei le Tousem Sub-Divisional Headquarters khatni Tamenglong khou rui Nagaland tat nimei khang nthukmei pumc swna bam tuang e. Konfung Village Authority member Maninglubou Newmei rui chamlamei khou sa kanmei khou, nammei nunc rui government khou kaluai kaluaina zaenghuay guang kan the tiki asai nganvna talou makna bam e twna sa kan e. Mi tuang pumc hei rui nam kakun azuh khou lungc bammei nunc khang mpeyna kage naina bam tuang e. Kumna ntaw pumc tuang lulungc hei sihak kai bam khou hei mansei kabiumei patnuhmei tuang naina bam the. Mi zaeng rui sisuaimei pat mak khou pumc hei katamlou khang kazi naimei nunc khou zaenghuay kan e. Mi da khou Tamei headquarter khou rui Konfung zaeng kilometer 16 PWD rui katam bammei hei katumhmei lungc khou quality naina kasu kadi nchumhna talou khang ni zaenghuay kan e. Imphal, May tarik 4. Manipur government kathanc kasiamh dat khang demand ranv ku bammei lungc khou BJP's North East in-charge khatni Member of Parliament Sambit Patra rui asai May tarik 5 kum 2025 khou Imphal guang khang sw bam the. Sambit Patra Imphal guang khang tithay kanmei tei BJP MLAs 21 rui party's central leadership nunc khou President's Rule hei laganv lana government kathanc suam dat khang demand sw kanmei tang rui e. Lwmnuhmei cham theilayna Patra rui BJP MLA nunc ta government kathanc khatni Chief Minister kathanc suamlou nimei luan khou ariuna pary ra bam nuh e twna sa kan e. Tamenglong, May tarik 4. Sangrung or Khongsang Village Welfare Association khatni Labour Union rui kariuna Khongsang Railway Station dang guay sw nthan nthikmei taanv May tarik 3 nungc tei tatkei kan the. Khongsang Railway Station sw nthan nthikmei taanv khou tei church elders, nchamna nunc khatni nam tuang leaders azuh kazauhna lau thuan zaihmei ganv khou rui kahow kan e. Kumna railway station dang khou plastic tuang nphuammei kazauhna mansei nunc rui phay keiloumei nunc tei khuay gan kan e. Khatni railway station dang khou num bammei ni dan nthanlou kan e. Cleanliness drive tei Khongsang Railway Station Superintendent Sinrip Gangmei, staff nunc khatni sa bammei phuam kanei le kariuna tatkei kan tuang e. Tamenglong, May tarik 3. Legal Awareness Conclave da cham rui langna khatni Manipur State Commission for Scheduled Tribes rui sponsor swlouna Achievers Stadium Tamenglong khou tatkei kan the. Kamung khou tei Thuigal Matthew Rongmei, Chairperson MSCST, Chunglenmang Kipgen, ADC, ADM Tamenglong, Sankhil Setlengam, Member MSCST, D Meidinbui, MCS, SDO Tamenglong kaniw rui special guest swna kazauhlou kan e. Legal awareness khou tei Advocate Daniel Ramson, Chairman, Investigation Team, MSCST, Advocate Daniel Kamson, Vice President, District Bar Association Tamenglong, khatni Dr. Makhao Gangmei, Assistant Professor, Tamenglong College kaniw rui resource person swlou kan e. Kumna resource person nunc tei rui Article 371C of Indian Constitution, Manipur Hill Areas District Council Act khatni Manipur Hill Areas Village Authority Act. Imphal, May tarik 4. Manipur khou May kum 2023 khou rui Meitei le Kuki-Zo kakhou latlu pat kahow kanmei tingmik ta ningtowmei swna Saikul, Kangpokpi District khou gun salute ceremony tatkeimei khou Manipur Police rui FIR registered sw kan the. Police nunc rui Saikul area khou raids tatkei kanmei khou single barrel tamei panguh khatni camouflage uniform nunc nimtow kan e. Operation tei May tarik 3 kum 2025 nungc tingkum kanei tangmei tuang anniversary mung nai kanmei tang rap khou tatkei kan tuang e twna sa kan e. Manipur tuang latlu khou rui mansei 750 mbu thei tang kanmei khou Meiteis khatni Kuki-Zo community rui tingkum kanei tangmei tingmik ti hei ngakna shutdown khatni public meeting mung daina tatkei kan tuang e. Kage naimei cham tithay patmei. Zonal Education Officer Tamenglong ruina classes hei asai May tarik 5 kum 2025 khou laalou dat kan the, school guay ruina normal class hei tatkei dat ni the. Mi tuang order ti hei Tamenglong Youth Organisation khatni Tamenglong Village Students Federation rui machuanglou kan e. Gas cham. Asai May tarik 5 kum 2025 khou tarik 19 March khou rui 27 March kum 2025 lungc khou gas booking swloumei serial number 27817 khou rui serial number 28104 nganv khang nzan puni. Kaman rui 104.5. Tamenglong tingnai luan. Maliangbu tarik 5 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 6 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang tu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.